Inilah cara canggih membangun jembatan dengan crane. Balok yang diangkat bukan material biasa, beratnya bisa puluhan hingga ratusan ton. Sebelum pengangkatan, semua dihitung beban berat, radius angkat, sudut boom, hingga kecepatan angin. Crane dipilih sesuai kapasitas dan jarak angkat. Jika salah perhitungan, bisa berakibat fatal. Operator crane bekerja berdasarkan aba-aba rigger dan pengawasan engineer. Pemasangan balok girder harus sangat presisi pada saat balok diturunkan ke atas pier jembatan. Toleransi pergeseran hanya beberapa milimeter saja. Itulah cara canggih membangun jembatan dengan crane. Tenang di luar dan penuh perhitungan di dalam. Konstruksi bukan soal kuat, tapi soal tepat, teknologi dan kerja sama tim.